Begitu pandir di depan urang nang sakit, sombong. Saurang ni di Banjarmasin ni kurang lebih 30 tahun begena di sini. Aku ni asal ada kada urang Banjar asli, Amuntai asal aku. Tapi ya syukurlah hidupku di sini nih. Gedung anam beisi, bini ampat lawan nang mati-mati. Sombong pulang karena kusung, karungkungnya besar, isinya tidak ada tentang makrifat dan bertasawuf, kebersihan batin, punya harta sombong kepada urang lain. Angkin berajut ha pulang, awan bakhil-bakhilnya angkin berajut tu iya jua. Cerita kadang-kadang kada bujur. Ada kawan ulun becerita, pengantin hanyar. Pengantin hanyar ni malam pertama handak mengadakan, kalau bahasa anak muda tu, surprise. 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 Kejutan, kejutan. Handak membahagiakan bini. Tulak ke pasar batukar durian. Tapi manukar durian sebiji haja. Karena kada beduit. Tapi handak jua membahagiakan bini. Jadi manukar durian nang balum langkang. Karena mun sudah langkang kan tahambur baunya. Ipar banyak. Ikan kapar masak kuning, banyak ipar ulah paning. Pak kada paning di mana membuka durian. Besungkup di higa lawang baunya keciuman. Akhirnya nukar nang masih pisit, nang balum langkang. Dibungkus pisi-pisit. Kaina rencana tangah malam membuka di kamar baduduaan. Cuman kamar ni besebelahan wan mintuhaan. Maka dindingnya terplik nang 3 mili itu pang. Tipis. Sadikit haja begarak di sebelah kedengaran mintuha. Jadi masuk ke kamar beranai kaya kucing maintai tikus. Ada wani begarak kada. Sakalinya sudah tengah malam. Dikira minantu mintuha sudah guring. Kaganangan di durian tadi. Babisik nang laki. Ujar nang laki, "Buka, ding. Buka." "Noh, noh, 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 noh," jar nang mintuha. "Kenapa? Kekanakan nih." Rupanya belum guring nang tuha tadi. Maka handak membuka bepadah-padah pulang begitu. Sakalinya membuka, pisit bangai ja. Nah, jar nang laki, jar mintuha, "Iya ada nih." Sakalinya paksa dingai ja. Sakali dipaksa, karas bangai. Nah, jar nang mintuha, gawat nih. Hanyar tajapai sedikit sudah karas ha, pikir nang mintuha. Padahal kan durian. Durian tu karas, kada kawa dibuka. Oh, jar nang laki, paksa dingai. Sakaras-karasnya dipaksa. Maka pisit. Sakalinya tagulimpas maingkuti durian tadi, tangan kana duri. Taaduh, aduh bang jar, sakit, nah badarah. Ham tu jar nang mintuha gawian. Kada sanunuh lalu, kada samparaka lalu gawian. Napa dipaksa-paksa begitu. Lalu badarah. Sakalinya jar nang laki, "Oh mading nyamannya ai." Heeh, dia mati mintuha kau kenyamanan, ambat anakku bedarah begitu. Sakalinya minantu tadi besurah pulang, "Coba pang ding jar tawari mama, luku handak ha jua." Wah, jar mintuha kurang ajar minantu nih. Handak menyebelah pulang begitu. Padahal kan kisah durian. Tapi kan mintuha lain. Mendengar cuman kada menyaksikan langsung, tasalah jua. Makanya kita ni jangan pati menceritakan tentang orang lain kecuali kebaikannya. Yang kedua, wa wasi'ahu baituhu. Bauntung sangat ujar Nabi orang nang di rumah tangganya merasa luas, merasa tentram, merasa damai. Kenapa? Karena di rumah tangga itu orangnya ramah. Bini ramah awan laki, laki ramah awan bini, anak hormat awan kawitan, kawitan sayang awan anak, rumah bagaikan surga. Ini kadang-kadang kita, ya Allah, awan urang ramah, tapi kadang di rumah marah-marah. Sesalah ada urangnya datang hari ini nih. Hiih. Mun awan urang ramah bangat, ibu-ibu sama jua. Mun baharaguan di rumah urang nampak ikhlasnya. Tabungkuk-bungkuk basasapu. Maipi cawan nang tahambur. Mun di rumah maka am basasapu sambil bamamai. Tatamu cawan, ini abahnya haja ini kebiasaan di mana minum sudah manak cawan dua diandak abahnya panat aku. Ada urangnya di belakang dudukan. Nang laki sama jua. Awan bini urang ramah. Malihat bini urang lalu, handak ke mana cil aja. Handak babilanja aku aja sidin. Hati-hati cil ai, kalu ku tadangsar jalan licin. Inggih, terima kasih pian perhatian wan ulun. Sakalinya tup tadangsar tahantak lakas mangapung maangkat. Hati-hati cil jar. Sakit kah cil? Amun sakit baurut. Bini urang. Takana bini saurang hanya kaluar. Handak belalah haja to ujar. Siapang belalah ujar nang bini. Urang handak babilanja. Jangan lawas jar nang laki. Napang ujar lawas jar nang bini. Duit kadada. Itu kan nyinggung laki kada baduit gawian tuh. Oh jar nang laki hati-hati tuh jalan licin. Tahu ai aku ujar sidin. Sakalinya tup taduduk. Han hudah kupadahakan sakit luku ujar nang laki. Semalam maka bini urang ya Allah ramahnya. Sakali bini awak disariki. Padahal bini urang kada suah bejasa wan kita. Yang mengandung anak kita kan yang mengandung kan bini kita. Mana ada urang mengandung anak kita. Amun urang mengandung anak kita itu berbahaya. Itu dapat bonus ngintu. Tetap bini kita nang mengandung, melahirkan taruhan nyawa, bilang asa rabit dunia melahirkan. Bukan nyaman urang melahirkan tuh. Cakanya nyaman ibu-ibu di belakang tuh hakun ai tiga kali seminggu berenak. Cuman ngalih urang melahirkan. Masa bini salah sedikit disariki. Itu namanya tidak pri kebinian namanya. Coba lah pak pri kebinian sedikit. Jangan disariki bini, maras bini. Bini kaya itu jua. Mun awan laki urang, beuh, hati-hati minta ampun. Hanyar datang tamu, kakalinting mulahakan banyu. Manyurungi. Hahanjilum ha manyurungi. Minum pak, jangan ripot-ripot mbak aja. Nggak ripot kok aja nang bini tadi. Sakali laki awak bulik begawi, setengah jam kada ulahakannya banyu. Ujar nang laki ulahakan banyu ding, kada malihat kah aku auran, ulah surang aja. Ada urang di belakang tuh urangnya. Maka mulai pulang ini tidak ada lagi kekasaran cakap di antara kita. Untung jar Nabi, amun handak untung, handak nyaman di rumah tangga, ramah pang apa salahnya? Awan urang pang kawa ha ramah, masa awan laki surang kada kawa ramah? Makanya jar guru ulun, yang baik itu kita berumah tangga tu jangan berbuat apa nang kada disukai laki, laki jangan berbuat apa nang kada disukai bini. Apa nang kada disukai laki, bini kada bulih mambanding-banding laki saurang awan laki tatangga, kada bulih. Tatangga ni hanya satahun bakaluarga kawa manukar Honda Nmax dah. Awak 5 tahun kada kawa nukar sapida napapa belum. Oh, sapida Nmax haja kada tatukar. Lalu bacakap abahnya napapa ai ja bahimat bagawi kakaitu ha, bajalan di tampat rajaki. Coba lihat laki Inor sebelah tu setahun jua urang batukar Honda Nmax itu rawan panci takipai liwat lungkang. Laki jua jangan melakukan nang kada sukai bini. Apa nang kada sukai bini? Laki kada bulih memuji wanita lain di hadapan bini surang. Itu rawan mangkuk tarabangan liwat lalungkang. Mun handak mamuji, pujilah bini surang. Bilang awan bini kita, "Ding, indahnya bulan tak seindah wajahmu." Padahal kadapnya minta ampun. Manyanyamanakan ni bini urang dipuji, kadada gawian kalo. Nang kadua, laki berbuat apa nang disukai bini, bini berbuat apa nang disukai laki. Apa kesukaan bini turuti. Bini handak batukar jilbab, tukarakan. Bini handak batukar baju seragam, tukarakan. Bini handak batukar berlian, tukarakan. Bini handak batukar kalung, tukarakan. Bini handak batukar galang, tukarakan, asal ada duitnya. Gampang. Bini kaitu jua. Napa kesukaan laki, turuti. Laki handak minum kupi, ulahkan. Laki handak makan limping, limpingkan. Laki handak makan cincau, cincaukan. Laki handak kawin pulang, kawinakan. Selesai tu. Yang ketiga, wabaka ala khati'atihi. Mau menyesali atas kesalahannya karena hatinya baik. Hikmah nang kita ambil, jaga hati, jangan besarang penyakit hati. Penyakit hati nang membahayakan tu jar Nabi ada tiga. Pertama, al-kibru. punya sifat penyakit sombong karena ada kehebatan. Iblis itu kurang apa? Ibadahnya, jangan silap, dalam kitab disebutkan 800.000 tahun beribadah. Sebelum dilaknat namanya Azazil. Sidin itu waktu belum dilaknat pernah jadi guru malaikat. Kita sealim apapun, sehebat apapun, asa kadada bisi murid malaikat. Kalau bisi murid buntat ada, kadang masuk kadang kada tu buntat. Mun selalu bulik itu namanya bantot. Nah, mun kada sekolah sama sekali, bangking ngarannya. Jadi lah labih kurang aja ini malaikat muridnya. Bukan main amalnya, tapi karena merasa hebat daripada Nabi Adam, maka dilaknat oleh Allah nang sudah berdiam di surga, keluar daripada surga. Kita ni pulang am belum masuk ke dalam surga, mau acup kada jadi masuk surga. Orang sombong tu suka menyalahkan orang, tapi inya kada mau disalahkan. Menyalahkan harat, tapi disalahkan kada mau. Apabila inya disalahkan kada kawa mailak, inya mesti mencari salah orang pulang. Nyaman bakawan salahnya. Orang manakuni, rupanya kita ni bapanau di gulu. Kada kawa mailak lagi, satabah ganalnya. Lalu ditagur orang, "Ucil," jar, "pian ada panau di gulu?" "Heeh," jar, "aku bapanau di gulu. Tetanggaku bakurap lagi," jar. Nah, kan? Artinya apa? Jelek aku, masih ada nang jelek pada aku lagi. Kalau panau kan cuman merusak pemandangan. Kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Apa tidak terganggu mun kawan begaru kan jabul tuh. Nah, berarti masih ada nang jelek pada aku. Orang sombong itu timbul gengsian. Jadi apabila gengsi itu ada punya sifat sombong. Orang gengsian ni kada tahu, kada mau betakun. Tu orang gengsian. Ada orang Banjar bejual itik. Nang handak manukar orang Jawa. Jadi jar urang Banjar, "Itik, itik, Kang." Jar urang Jawa, "Iki lanang apa wedok?" Nya kada tahu jua napa lanang wedok tu, kada paham jua sidin. Pulang din pulang, "Itik, itik, Kang." Ujar urang kita Jawa, "Iki lanang apa wedok?" "Bisa ai, Kang ai," jar, "berenang, cuman kada pati laju. Tuha ada itiknya." Han. Apa salahnya betakun? Tapi kadang-kadang urang gengsi kada mau betakun. Tulak ke kota, urang kampung tadi bedua tulakan. Sakalinya sampai di kota disurungi minuman lemon seperila. Nang hirang tu, nang butul kaca. Begitu dibuka, cus ja nyambur. Mai jar nang seikung, mantapnya minuman urang kota, kaya ular sambur. Begitu dibuka langsung menyambur, sakali ditumpah ke cawan mendidih, mai jar nang seikung, banyu manggurak tahu. Ini kada kawa dinginum jar sidin ni, manggurak ini banyu. Mantap jua urang kota ni nginuman banyu manggurak. Jadi jar tuan rumah, "Silahkan minum, Mas." "Dak lah," jar, "kami manunggu dingin." "Oh," jar tuan rumah, "ni kada dingin kada," jar nang bedua, "kami ni tuha dah, kada kawa diwaluhi. Jelas manggurak, napa dinginnya? Jelas ai banyu panas manggurak nintu," jar sidin. Sakalinya diminum oleh tuan rumah, karena sumbung, rugi kalah. Oh, jar nang bedua, kita rugi kalah awan tuan rumah. Tuan rumah sanggup minum banyu manggurak, kenapa kita kada? Pokok kita nginum jua lah, jar sidin, melatup-melatup lah ilat, kada masalah lah. Sakali dinginum kada panas, kenyamanan sidin. Ai, jar sidin, kada panas, nyaman tahu. Handak minta tambah supan di rumah urang. Jar nang sikung, kada usah khawatir, kita kan masih di pasar, kita tulak surang haja ke toko, cari di situ, nanti kita minum puas-puas. Jar nang sikung, apa miriknya? Kada perlu mirik ja, nang panting butul kaca warna hirang, selesai. Tulak ka pasar, masuk ke dalam toko, nang ada jual butul-butulan, tatelingok jar nang urang, manukar napa pian? Nanti dulu jar, tengok-tengok dulu. Ya. Tengok-tengok, tengok, sakalinya tatingok kicap-cap bulan. Nah, itulah yang hendak kami beli. Sudah dibayari, inta bukaakan sidin. Bukaakan pang, Cil, jar. Jar nang acil, napa dibuka di sini, kena tabulik. Kami ja kada handak bawa bulik kada, kami handak minum habis di sini pang sudah, jar sidin. Oh, jar acil, kada minuman kada ngini. Beh, jar, kami hanyar nginum, kada usah dibuali. Hanyar minuman, nampak bangan mantang urang kampung dibuali pulang, ujar sidin. Nah, sakalinya begitu diminum, ya Allah, masinnya luar biasa. Tapi karena sudah talanjur, ditarusakan ai minum tadi. Bulik ka rumah, 2 hari bahiraan. Han. Kajadian sombong, makanya kita ni kada boleh sombong. Sehebat apapun kita, tidak terlepas kerja sama orang lain. Maka sehebat apapun kita, kada boleh merasa hebat. Sekalipun hebat, apalagi asli kada hebat. Karena hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Jadi penceramah hebat kenapa? Karena ada yang mendengari. Amun yang hadir mendengar kada ada, ulun disuruh ceramah saurangan di masigit nih. Ya kada parlu. Ulun tahan bulik batingkaung. Ceramah saurangan maka kada, biarnya dibawakan orang tali. Ja kawan nih, mun kada hanau gula, mun kada ranyau gila, antara dua haja. Mana nyaman. Jadi anggota dewan jangan sombong karena pian duduk di situ karena ada yang mendudukakan, ada yang milih. Mun yang milih kadada, kaya pang duduk di anggota dewan ngintu? Ulun kada suah duduk di kursi dewan, ulun di rumah duduk kursi seorang, walaupun kursi plastik, tapi ulun puas, dak ada nang wani menggisir kursi ulun. Gisir cuba ulun ambil pulang. Kenapa kursi-kursi ulun, rumah-rumah ulun, yang nukar ulun, yang duduk ulun, terserah ulun, masalah buat lo. Nah. Kalau kursi dewan 5 tahun akan datang betarung pulang, entah duduk entah kada lagi, maka kita kada boleh sombong. Urang sombong tu gambarannya kaya buah kelapa tu, buah niur. Niur tu kan tinggi jauh di atas, punggungnya ganal, batangnya karas. Dia merasa berkuasa. Kenapa? Karena badannya kada bakal tumbang, karas awaknya. Nah, punggungnya ganal, kada bataha rabah, tinggi ke atas, buahnya halui. Kaya ganggam buahnya. Itu gambaran urang sombong. Amunnya masih di atas, urang hormat. Handak manyabit niur kan harus hormat hulu. Karena silau. Paksa ai nang mana aja sidin ni, nang tuha, katuhaan kah kaanuman kah aja sidin. Bagamat sidin manyurung sabit tuh. Bagi tutup sabit sidin, gugur, adalah nang manyambut. Dada urang besabit niur, tup, gugur disambut, dada. Tarai sambut mau bincul dahi. Begitu gugur bukahan urang, begitu tup gugur bukah urang. Dicari urang, ditagah, tetamu cucuk urang wan parang. Timbai urang ka higa. Sudah itu diangkut pakai ambung pulang. Diangkut pakai ambung, tumpah ka anak sungai pulang. Dihandar pulang, timbai ka langkau, tajak batang penyulak, dikuyak pulang ini apa kelapa, sabutnya timbai, dibakar, niurnya pulang dibalah, timbai ka atas langkau. Kami sana belangkau. Hanyar dihidupi api di bawah, masak niur di atas, datang ibu-ibu membawa penyungkil pulang. Nah, disuduknya penyungkil niur tadi, tagulung-gulung niur tu kana suduk. Sudah itu diapii pulang, diangkut pulang awan bakul, masuk ke dalam karung, tumbuk dalam karung pulang, diikat dalam karung, tinjak ka kalutuk pulang, bawa ke gudang sana, ditakal naik ke gudang, masuk pabrik, hampasnya dibuang, minyaknya pulang, masukakan ke dalam rinjing pulang, masukakan ikan karing nang hapak tu pulang. Nah, apa ada nasibnya kelapa karena sombong. Maka kita ni kada boleh sombong sehebat apapun. Karena hebat kita kada terlepas kerja sama orang lain. Gulai nangka tu kenapa hebat rasanya? Karena ada kerja sama bumbu. Maka nangka punya nama di mana-mana, jangan sombong sidin. Kenapa? Karena hebatnya gulai nangka, karena ada kerja sama bumbu. Amun merasa hebat surang tersinggung bumbu, berbahaya gulai nangka tu. Jangankan bumbu, garam saja tersinggung bahaya. Jar garam, hai nangka, amun kau merasa hebat surang kada memikirkan kami lagi, kami gulungan garam sungguh tersinggung. Maka mulai detik ini, mulai saat ini kami garam menyatakan keluar dari persatuan gulai nangka. Ha. Kaya apa mun gulai nangka kada begaram, kada kawa. Maka kita jangan sombong. Yang kedua, wal hasad. Penyakit hati nang berbahaya itu adalah dengki. Kita kada boleh dengki dengan keberhasilan orang. Rezeki kada pernah tertukar, nasib kada pernah tertukar, jodoh kada pernah tertukar. Kalau ngintu jodoh kita sampai haja tu. Amun ngintu rezeki kita sampai haja tu. Rezeki itu kata Imam Syafi'i ibarat bayangan. Kayapa bayangan tuh? Ha, itu rezeki kita. Apabila memang rezeki kita, kayapa haja ikut. Kalau itu bayangan kita, kamana haja kita tulak, bayangan umpat. Tapi kalau bukan bayangan kita, belari kita mangapung bayangan urang kada kawa. Jajak ha bayangan urang tuh. Apabilianya bejalan, lapas ai pulang. Karena itu kada bayangan kita. Amun kada rajaki kita, kayapa haja, tetap kada dapat, kada dapat. Kayapa haja. Bahimat bausaha kada dapat. Nang dihadapi kada tamakan, ulun diundang caramah. Sebelum tulak ulun makan badahulu. Sakalinya sebelum sampai ka masigit, dibawa singgah ka rumah. Ujar ulun langsung haja ka masjid, kada guru ai jar kita minuman hulu. Minum ai, sakali dah minum, ayu pang kita ka masigit. Urang sudah marhaban sudah, kaina guru ai jar tuan rumah ada niat handak mambiri makani pian. Lah ulun kanyang kayapa? Maka hidangannya ai tahiring-hiring piring tuh. Maka ikannya nyebarang piring pulang, sebelah sana buntut, sebelah sini kepalanya. Kayapa handak memakan, mun imbah makan kanyang ulun. Kada ulun makan kada, kada rejeki. Manyasal ulun tadi makan di rumah. Caka tahu belepar tulak tadi. Manyasal, sakalinya tahun dudi maundang pulang. Ulun bilang awan bini ulun, ulun kada makan hulu. Kenapa? Karena di sana sebelum ceramah diberi makani. Tulak ai belepar parut, bilang garurukan padih parut. Tulak, sakali sampai sana langsung dibawanya naik ke masigit. Barangkali mungkin menurutnya ustad ni kada bisa sarapan sidin, langsung haja bawa ke masigit. Karena tahun samalam disuruh makan kada mau. Hiih, tahun halam tu ulun kada makan karena ulun imbah makan, pikir hati. Amun nang ini ulun belum makan, ngolai kaitu, cuman inya kada tahu. Imbah ulun mahadang jam 12, bekunang-kunang mata ulun. Makanya kita ni jangan pati maharap, diharap kah kada kah, kalau itu rezeki kita ada haja tuh. Walaupun kita maharap, mun kada rezeki kita bisa kada, maka jangan maharap kita. Pokoknya berserah haja dengan Allah. Kalau tulak ka undangan, ulun suah dua malam tu undangan dua, imbah magrib sabuting, imbah isya sabuting. Jadi tulak imbah magrib, sakalinya makanan pakai sup hayam kampung, ikan nila basambal, nyaman tahu, panas segala panas. Cuman kaganangan imbah isya tu ada syuting lagi urang aruh, maka nang aruh imbah isya tu urang sugih. Biasanya sup hayam kampung tu kada sup Betawi, hapal ulun dah kalau masalah makanan di situ. Jadi ulun makan kada batambah. Jar kawan, napa kada batambah guru? Jar ulun kada, ulun masih ada imbah isya syuting lagi. Ulun malihatakan ai kawan batambah, tabalik-balik ikan nila tu diambilnya. Baranai ai, sakali imbah isya tulak habis tahlil baca doa, yang keluar apa? Bubur kacang. Heh. Manyasal ulun. Jaka tahu siapang bungul kada batambah tadi, batambah ai. Nang ngaran kada rajaki, nang sudah di hadapan kada tamakan. Tapi mun rajaki kita nang jauh gin bisa datang. Ulun dipaksa, amun kadada rajaki kita kada kawa. Kada dipaksa, amun kada rajaki kita pun tetap kawa. Maka kita tulak ka urang aruh, jangan maharap ada idangan. Bila disurungi urang idangan, makanan kita. Bila urang kada manyurungi, dudi bila maundang, jangan ditulaki lagi, selesai. Kan nyaman haja. Lagi napang maharap-harap, diharap-harap kakaya itu ha masih. Gampang haja hidup ni, gampang. Jangan sulit-sulit. Jadi kita jangan dengki. Urang kada ada nang bisa menembus pagar takdir Allah. Kalau itu takdir kita tetap sudah ka kita, maka kita jangan dengki. Yang ketiga terakhir, wal hirsu ai alad dunia. Yang menyebabkan kita ini penyakit yang berbahaya, yang menyebabkan tasalah terus bebuat karena terlalu tamak dengan dunia, terlalu beambisi dengan dunia, kada sawat lagi hagan baibadah. Kadang-kadang kita ni aneh, bacari dunia habis-habisan, mangumpulakan duit habis-habisan, sembahyang kada, habis-habisan bacari duit, kasihatan kada dijaga, makan haja talambat. Padahal surang bajual nasi, hiih, makan masih talambat lagi. Bajual nasi kalaparan, kada hungang lah yo. Caka inya bajual wasi kalaparan wajar ai. Nih, awak bawarung nasi kalaparan jua. Kanapa? Karena handak makan ada urang nukar, kada jadi makan. Bamasak basa pulang. Mahadang masak nasi taguringan, talambat makan. Sudah tuha timbul panyakit lambung, panyakit maag. Lalu handak mancari sihat pulang kada paduli lagi dengan harta takumpul tadi. Habis amas tajual, baubat handak sihat. Kada jua wagas balum. Semalam maka mancari duit kada mikirkan kasihatan. Sakali sudah garing baubat kada mikirkan duit lagi. Kan tabulik-bulik kita nih. Makanya kita nih kada usah bahimat-himat, hidup kada lawas jua. Kita nih al-insan minat turab wa alat turab wa ilat turab. Kita manusia ini diciptakan dari tanah, kemudian hidup di permukaan tanah, kaina bulikan pulang ka tanah. Apa nang kita ambil dari tanah? Tanah itu selalu berada di tempat nang randah. Tanah kada mau di atasnya, di atas tu awan. Tanah di bawah. Di mana tanah nang randah, di situ tegenang banyu. Tatuyuk banyu di situ. Mun handak banyak dapat barakah hidup, hiduplah merendah. Jangan maninggi-ninggi. Kun indallah khairan nas. Jadilah, kata sahabat Ali, kau di sisi Allah sepaling baik manusia. Tapi wa kun indan nafsi syarran nas. Tapi jadilah sesama kita orang nang kada baik di antara kita. Jangan merasa kita lebih hebat dari orang, tapi berusaha menjadi orang nang hebat di sisi Allah. Yang kedua, setelah diciptakan dari tanah, wa alat turab, kita disuruh hidup di permukaan tanah. Bejalan di tanah, bejajak di tanah, beludah di tanah. Berataan kita ni beludah ke tanah. Asa kada ada orang beludah ke atas. Coba tarai ke atas, mun kada tabulik ke muha surang. Hah. Tanah dikamihi, walaupun di atas niur bakamih. Gugurnya ke tanah jua pian. Behira ke tanah jua sambil mandudus sawit, mangait pinang, begawi di kabun, beledang. Parut sakit behira sidin. Bulan ni behira, bulan hadapan ganal cabai. Lumbuk nang tumbuh. Hibat dak tanah. Dihirai sakalinya tumbuk, tumbuh lumbuk. Makanya kita bila ke kabun urang, ada lumbuk serapunannya, labat buahnya, luuh pohonnya, itu perlu dipertanyakan. Itu mungkin hasil urang beledang tu behira di situ tu. Kenapa? Karena nang behira tu tadi malam makan sambal, bijinya kada lanik. Jadi begitu behira keluar bibit cabai, sepaket awan pupuk setuyuk. Napa kada luuh pohon cabai, ganal pohonnya. Amunnya ditanam bakawan, han tanah dihirai, lumbuk nang tumbuh. Inilah ujar Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas, sepaling baik manusia orang yang selalu bermanfaat untuk orang lain. Sekalipun orang menghina kita, kada apa-apa, kada apa-apa. Orang kada menghargai kita, kada apa-apa. Orang kada suka wan kita, kada apa-apa. Tapi kita tetap baik wan orang. Mahadang orang suka berataan wan kita, kabila? Mana ada orang nang suka berataan wan kita. Kaya apa haja jar Guru Sekumpul tuh, banyaknya murid kita, jangan bangga. Kenapa? Karena ada masih orang nang kada katuju. Ustadz Abdus Samad tuh ceramah di wadah kami, pengajian ulun batal. Hah? Pengajian Afgan batal, bayangkan ha. Ustadz Abdus Samad tuh kalau ceramah di sana tengah malam gin orangnya panuh masjid. Ulun ceramah tengah malam, siapa yang datang? Kuntilanak nang datang. Ha, ada harapan ceramah mancaramahi kuntilanak. Tapi ada nang kada suka masih. Ujar Imam Syafi'i, sehebat apapun kita ni ada orang kada suka. Syekh Nawawi Banten tuh hebatnya, jenazahnya utuh ka Tambah Ki Dimyati. Hah, ada orang kada suka. Tapitnah sidin. Tapindah pada kampung tuh. Tapi selama-lama orang tahu dibulikakan orang pulang. Syekh Nawawi Banten tu pernah dengan Kiai Khalil terlambat sembahyang zuhur. Jar Kiai Khalil, kada sawat kita sembahyang di sini, waktunya handak habis dah. Kata Kiai Nawawi, kita ke Makkah aja sembahyangan. Karena di sini jam 3, di Makkah jam 11. Kaya apa caranya? Kita pegangan tangan jar sidin, pejamkan mata. Dibuka mata di hadapan Ka'bah dah. Hebatnya keramat sidin. Ada orang nang kada suka. Santri betakun ka ulun, "Ustad," jar, "Ustad bisa lah jua ka Makkah bekicing?" jar. Jaku, "Handak umpat kah? Handak umpat," jaku, "pejamkan matamu." Santri kelas 3 aliyah waktu itu, pejamkannya ai. Jar ulun, "Buka." Sakali dibuka, "Ngapa Ustad," jar, "masih di punduk?" Jar ulun, "Bulikan dah." Ulun kada lawas di Makkah, setumat haja. Ngapa maka lambat muka mata tadi? Ulun nukar tiket PP pulang pergi dah. Dan handaklah ulun kalah wan santri. Ulun tes kecerdasan santri. Jaku, "Kau ni kan cerdas. Saya tanya, kau amun nikah kaina milih bini yang mana? Yang satu ni orangnya cantik tapi akhlaknya kada baik. Yang sebuting ni kada cantik tapi akhlaknya baik. Kau milih mana?" Santri ramai-ramai bilang, "Milih nang bungas Ustad ai jar, tapi akhlaknya baik." Jaku, "Yang ngintu sudah dikawini orang. Yang ada ngini cuma dua lagi." Hendaklah ku kalah wan santri. Orang segagah saya kalah. Apa kata dunia? Sakalinya ulun tanya pulang, latihan becerdasan saya bilang. "Kau ni pintar tapi kada cerdas. Kau mana handaknya, saya bilang, dapat bini yang bisa mencari duit dengan bini nang kada bisa mencari duit sama sekali. Santri kan cerdas pang. Santri pintar tapi kada cerdas. Jar santri, kalau kami milih bini nang bisa bacari duit, nyaman lakas sugih. Bini bacari, awak bacari. Jadi jar ulun salah, malah gagal jadi urang sugih. Kenapa? Karena di mana pun kau maandak duit, dapatnya mancarii. Handak lamari, dapatnya carii. Handak dalam tilam, dapatnya. Kada kawa takumpul duitmu, cariinya tarus. Duitmu kada aman. Baik mancari bini nang kada bisa mancari duit, aman duit. Lakas takumpul. Kalah ai pulang inya. Sehebat apa pun kita, ada urang nang kada katuju. Imam Nawawi haja ada nang kada katuju, Imam Syafi'i ada nang kada katuju, apalagi biar imam nang di sini nih kada katuju, alah biasa itu, biasa. Yang penting kita gawi bujur. Nang terakhir, setelah hidup di muka bumi, wa ilat turab, nanti kita semuanya akan masuk ke dalam tanah. Apa nang kita persiapkan di tanah? Ujar dalam kitab Nasaihul Ibad ada tujuh macam amalan nang kita siapkan. Kalau ulun sampaikan sampai patang kada selesai, karena ulun kada hafal sunyaan. Ulun syuting haja maambil. Yang pertama, amalan di alam kubur, awwaluha al-ikhlas fil ibadah. Pertama, yang penting supaya nyaman di alam kubur, supaya selamat apabila beribadah yang ikhlas. Nyaman nih kita nih kumpul di sini nih, terasa nyaman kita, merasa dipandang Rasulillah kita karena kita maagungakan sidin, merasa dipandang Guru Sekumpul kita karena kita mahauli sidin. Ya Allah, nikmatnya tetangis batin, di hati menangis gembira karena kita merasa sidin memperhatikan kita, karena kita maingat sidin, Rasulillah memperhatikan kita karena kita mengenang peristiwa nang dialami oleh Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Makanya hadir di tempat ini merasa nyaman, kita kehujanan rahmat Allah karena hadir di pengajian. Kata sahabat Abu Hurairah, "Ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawwu'an." Pahalanya lebih kusukai dari dapat pahala sembahyang sunat 1000 rakaat. Lebih baik hadir kita ini dapat pahala mengantarkan jenazah ke pemakaman 1000 orang, terbaik hadir di sini. Pada kabila kita maantar jenazah 1000 orang, urang mati jarang. Ulun di Banjar ni berapa hari dah kada suah melihat urang mati belum. Apalagi bediam di kampung. Urang sekampung 20 urang ha. Mun hari-hari mati 20 hari jua tutup kampung, kada beurang lagi. Tapi hadir di sini alhamdulillah kita panen pahala. Urang ikhlas tu nyaman, makanya guru ulun memasani ulun. Ujar sidin, ikam lah, kamana haja handak ceramah, kamana haja handak maajar, mengembangkan ilmu, dua pasan ujar sidin. Pertama, ikam jangan kasar awan diurang. Jangan kasar, karena kita kada tahu siapa nang paling dekat dengan Allah. Kita jangan manyalahakan andiurang. Mungkin menurut kita betul, mungkin ada nang lebih betul lagi. Kalau kada betul andiurang pada surang. Kadang-kadang jar sidin ada orang itu biasa haja penampilannya, tapi hatinya bukan main bersihnya. Gus Dur tu penampilan biasalah. Santai ya sidin, baju batik datang ke Pekalongan ceramah. Pakai mobil sedan, pakai helikopter, dijemput pakai mobil sedan. Habib Lutfi yang nunggu, urang men-2000 yang mahadangi. Sidin santai ya, beselor panjang, sidin bebaju batik, maka sidin nang ceramah. Kupiah nang dipakai din biasa tu pang. Ada nang beharat-harat kada sidin. Naik ke situ, judul ceramahnya, apa judulnya? Tiga pertanyaan, jawabnya satu kesalahan. Han, santainya. Awak makam, tingkatkanlah iman dan takwa. Mantap kan judulnya? Sidin, tiga pertanyaan, jawabnya satu kesalahan. Pertanyaan pertama jar sidin, kenapa rumput sawat tinggi? Yang kedua, kenapa gigi kita sampai sakit? Nang ketiga, kenapa bini sawat betianan? Jawabnya din satu kesalahan, talambat mencabut. Dipikir bujur jua tahu. Hah, rumput tuh. Rumput tuh kalau nya lakas mencabut kaya pang tinggi. Gigi itu ancap ya mencabut, sawat lah sakit. Nang katiga ulun kada wani nyambat, itu kada judul ulun itu. Santai tapi urangnya luar biasa. Makanya kita jangan terpesona dengan penampilannya saja. Kadang-kadang penampilannya biasa haja, tapi urangnya luar biasa. Ada kisah, Kisah, ada bukunya, ada bukunya. Tapi tulisan Latin. Ada kisah kiai tulak pengajian membawa santri satu. Sakalinya bulik disangui oleh tuan rumah bingkisan dua, bungkusan dua. Cuman tuan rumah kada bepadah dibagi kawan santri kada kah. Cuman bilangnya, "Mbah Yai, ini ada oleh-oleh sangking pengajian. Monggo dibawa pulang." Dibawa bulik, di jalan bepikir, "Aku," jar guru, "tulak bedua wan santri. Dijulung yang bungkusan dua, satu ganal, satu halus. Mungkin maksud panitia dibagi nih. Nang halus hagin santri, nang ganal hagin aku." Lalu sampai di rumah dibagi sidin, "Leh, ni ada oleh-oleh sangking pengajian untukmu dibawa pulang." Dibawa bulik, nang ganal dibawa kiai masuk. Bu Nyai sudah teguringan di rumah, dibangunkan sidin. Ujar sidin, "Bu Nyai, tangin disi, bangun hulu. Ni ada oleh-oleh sangking pengajian, monggo didahar, silahkan dimakan." Sakali dibuka, nasi wara isinya, kadada lauknya. Nah, jar sidin, berarti lauknya nang dibawa santri tadi nih. Santri maka di rumah dibuka, ya Allah, banyaknya ikan hayam bepanggang ai. Alhamdulillah, jar santri, mudahan kiai membawa pulang ke situ kina undangan. Kayapa nasib kiai nang bungkusan ganal, aku nang halui aja ini banyaknya, kayapa kiai nang bungkusan ganal, kada tahu nasi wara. Makanya ulun kamana haja tulak pengajian, apabila disangui nasi bungkus, ulun kada langsung membagi ke santri, ulun tahan bacungkung membukai tukang tunggal bungkusan. Nang lauk hayam hagin ulun, nang lauk hintalu hagin santri. Rugilah ulun nang ceramahnya dapat hayam awak hintalu. Nah, baik bakalahi badahulu daripada dapat hintalunya hayam. Makanya jar sidin jangan kasar-kasar. Yang kedua jar sidin yang ikhlas, yang ikhlas. Kamana-mana tulak ceramah bawa duit. Ni ulun bawa duit nah. Kalu kuai panitia kada ingat kah menyangui. Kayapa ulun bulik manukar tiket kena ha. Maka tiket tulakannya hangus pulang tuh hari itu. Paksa nukar tiket baasa. Jadi bawa duit jar sidin. Amun panitia kada menyangui kan kita bisa nukar surang. Memang kita tu ujar guru kada boleh ceramah tu memikirkan amplop tu kada boleh. Karena amplop sudah dipikirakan panitia. Lagi napa kita umpat memikirakan? Kita behimat gin memikirakan, sudah dipikirakan sidin. Kada kawa, kada kawa, kaya apa aja kita mahayal sesuai awan persetujuan sidin pang sudah. Kada kawa napa-apa lagi. Amun mana ceramah, mana memikirkan ceramah, mana memikirkan amplop, mucai ceramah. Kada kawa.